Pamiarsa, Presiden Prabowo Subianto nugesang yening kebijakan penerapan pajak pertama nilai PPN 12% sane ngawit kamargiang warsa 2025 pacang kaanutang ring undang-undang nanging kamargiang selektif. Penincapan PPN puniki wantah kakeniang ring barang-barang mewah. Presiden Prabowo Subianto ring Kompleks Istana Kepresidenan Jakarta maosang, yening panincapan PPN puniki wantah kakeniang ring barang-barang mewah kemanten, majeng ring krama kantun kadadosang prioritas pemerintah. Presiden Prabowo taler ngawewehin yening saking panguntat warsa 2013, pemerintah nenten ngambil PPN sane jangkep saking barang-barang sane sepatutnyane keni pajak. Kahanan inucap pinaka utsaha ngwantu krama pamekasnyane krama sane kirang mampu. Ketentuan PPN 12% inucap manut ring Undang-Undang Nomor 7 Warsa 2021 indik harmonisasi peraturan perpajakan. Kan sudah diberi penjelasan, ya. Ya, kan sudah diberi penjelasan. PPN adalah undang-undang yang kita akan laksanakan, tapi selektif, hanya untuk barang mewah. Untuk rakyat yang lain kita tetap lindungi. Sudah sejak akhir 23, pemerintah tidak memungut yang seharusnya dipungut untuk membela, membantu rakyat kecil. Ya. Jadi kalaupun naik itu hanya untuk barang mewah. Ya. Berarti barang-barangnya minggu depan ya, Pak, ya? Sadurungnyane, Wakil Ketua DPR RI Sufmi Dasco Ahmad ring Kantor Presiden Jakarta maosang, usulan pawilangan PPN antuk tarip sane matiosan ring barang-barang minakadi pabuat pokok patut kakeniang pajak sane luwih andap. Asil saking pabligbagan sane kamargiang, pemerintah cumpu yening pabuat pokok miwah layanan publik minakadi kesehatan, pendidikan miwah perbankan pacang keni PPN 11%, boya 12%. Ring galahe punika, Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto mastikayang PPN nenten pacang kakeniang ring komoditas bahan pokok miwah layanan penting. Pemerintah kantun nyiagayang paket kebijakan ekonomi sane mapaiketan ring PPN sane kautsahayang puput salami aminggu. Antara News nguningayang.